Хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизмы бӕрӕгбон, Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы бон банысан кодтой Ленингоры районы дӕр. Ацы бон кад фӕкӕнынц, райгуырӕн бӕстӕйӕн цӕсгомджынӕй чи службӕ кӕны, цӕрджыты ӕнцой ӕмӕ сабырад чи хъахъхъӕны, уыдонӕн. Ссарынц нӕ историйы сӕ нӕмттӕ, ӕнустӕм фыст кӕмӕн ӕрцыдысты, уыцы фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ. Хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ ныр дӕр намысджынӕй се фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы, банысан кодта йӕ раныхасы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз. День защитника Отечества – это особый день в жизни каждого мужчины, в жизни каждой семьи, потому что в каждой семье, в каждом доме есть защитник Отечества. К сожалению, война всегда есть война и не обходится без жертв. В нашем районе молодой парень Энвер Гряев, который отдал свою жизнь служению Отечества и пал смертью храбрых, к сожалению, из Южной Осетии, да и Осетии в целом, количество неутешительное. Поэтому я предлагаю почтить минутой молчания всех защитников Отечества, которые отдали свою жизнь служению Родине. Бӕрӕгбоны цытӕн Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта концертон программӕ. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим сыххӕст кодта 2 010 азы фондзбонон хӕсты рӕстӕджы райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинадыл чи тох кодта, гуырдзиаг лӕгмарты ныхмӕ чи хӕцыд ӕмӕ йӕ цард чи радта, уыдон номыл цы зарӕг ныффыста, уый. Сценӕйӕ райхъуыст бирӕ патриотон зарджытӕ. Изӕр йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджыты ӕвӕрццаг эмоцитӕй. Защитники Отечества, надежный щит своей страны. Защитники Отечества, России верные сыны. Бӕрӕгбонон концерты ма хайад райстой Ленингоры поселочы хореографион ансамбль «Ныфс» дӕр. Ансамблы артисттӕ сценӕйыл равдыстой аив номыртӕ, ирон адӕмы националон кафты культурӕ. Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыстой райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинад ӕмӕ се фсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ бӕрнон ахаст кӕй дарынц. Сӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕххыл цӕрыны бар. Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад хъахъхъӕнгӕ махӕн балӕвар кодтой сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад. Загъта мадзалы кӕронбӕттӕны районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Жанна Эпифанова. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон».